Estamos empezando. Ahora trajo a la pesadilla, a mi pesadilla personal, a Roy. Ahí se están defendiendo, van relativamente even. Mientras Mario no te golpee, estaba even. Muy bueno, estuvo a nada de morirse. Ay, Dios mío. ¿Hay una tech chase? Dios mío santísimo, eso ¿qué porcentaje mató? No creo que fue tan... Dios. Parece que Roy pega como troca, me digo, un mocoso de 15 años. Se va a morir, así es. Calculó, leyó muy bien cómo iba a caer Ako. Chris leyó muy bien cómo iba a caer Ako. Estamos viendo quién va a ganarse la primera entrada, la cual se le lleva a Chris con un grab, pero no aprovecha el combo. No hace nada. Down fuera del escudo, casi la comea. Está muerto aquí. Lo condicionó para esquivar, pero Ako con buen día ya se fuera. ¿De dónde hizo el cofre en esa cosa? Estaba muy abajo. Final, mínimo top 3 del que pierda aquí. Y el que gane va a quedar mínimo top 2. Un backthrow que no mata en la orilla. Como ese meme. ¿De dónde? ¿Qué pasó? Estamos teniendo interacciones muy extrañas en este juego. El efecto macaco. Backer ahí y se lo lleva a Yucatán, lo manda con ese backer, buenísimo. Así se vino cinemática. No, estuvo a nada de morir ahí Ako. Chris está caminando para solucionar con el edge. Son down smash que no tiene lag, evidentemente, porque Mario no tiene lag y que ya se murió. Uy, ese down smash reversiado que hace Chris está buenísimo. What the fuck? El diablo. Dale ya cuando... Se me hizo muy grande. Creo que cambié Ponla por acá. Checa la tipografía de este. Unos problemitas técnicos. Ahora sí, cambió a parcela. Está muy chiquito. Y nos falta esto. Ahora sí ya está.
Ay, como ves, Ako es el Kanata, ese es el Kanatafa número 1. Yo soy el número 2. Ese sí está bueno. Definitivamente es malo. Uy, no, pero estuvo a nada de conectar ahí. Ese kill confirm no me lo sabía yo. Hasta que un día Chris me lo hizo en torneo y que el diablo, ¿qué fue eso? Me cambió muy, es un combo que no te esperas. Aparte, con el DI, como te vas girando, te vas volteando la dirección, te puede hacer mix o te puedes morir todavía más temprano. Sí, he visto aquí con el Chris hace cosas muy extrañas. La mayoría de las veces. Este counter que tiene, pero no sé qué es. Se llama Rebels Garden, que es pues nomás del downbeat. Ya se murió Aku, y aún no, porque no concretó el combo Le perdonó la vida. directamente. The breakdance. Tiene otra que sentir golpe. Un backer que estuvo a nada de conectar. Estamos viendo una partida mucho más cerrada. Y estuvo a nada de matar ese downer. Ay, Dios santo. Un down smash. La pistola, 2 pistolas. ¿Qué fue eso? ¿Qué está haciendo Ako? Está haciendo freestyle. Aquí no puedo creer que no haya pegado eso. Eso estaba súper castigable directamente. Así es, bro, no le pegó. O sea, solo no le pegó y ya. Ese stock debieron haberse la tomado hace 2 interacciones. Un combo que nos deja con 56%. Chris en desventaja, una pistolita. Backer. ¿Qué es esto? Chris casi hace un combo. Ako que falla el up smash por nada. Eso tal vez habría matado con Arsene. Dios mío, el Ner lo salva el hecho de que, ay Dios mío, de que se le haya quitado a Arsene. No reaccionó Ako a que le iba a dar el Fer 1. Estamos en una partida muy cerrada. Un backthrow aquí tal vez vaya a matar. Y no por nada, pero el siguiente backthrow sí mata definitivamente. Estamos en un momento muy desesperado para ambos jugadores. Tal vez de aquí mate, o no mate, está muy lejos. Esa cosa como dura, aquí ya se murió. Muy buena descarga de parte de Chris. Vamos con 2 arriba de Chris. Mi reacción. Lo sé, estamos. Ya son las 9. Me asegura que nos vamos a quedar corriendo. Muy raro. Vete para acá porque ya sabes la Miku. Miku. Comiendo algo. Miku.
80. Ya volví. Así es. Vamos, ahorita vemos que me voy y que Ako va ganando, pero se la pueden voltear. Llega Papar Zen. Backer, así es. Ok, vamos muy parejos. Me golpean, me golpean. Que lo sepa todo el mundo, que no es cierto. Tremendo matrimonio cuarentón. Matrimonio. Lo mejor. Típico matrimonio. Problemas en el paraíso. Como dicen, cosas extrañas. Sí, yo siempre, bueno, sí, yo usualmente no hago counter pick en música, pero Rengading es mi tema. o alguna de Fire Emblem. Ya. En los picnic, que no puede ser. Mi primera interacción, un dash attack de Ako, pero no hace nada. Empieza con un combito. Está jugando Ako bastante más precavido que en los últimos juegos. Bien. Le das ventaja bastante bien. Presionando a Ako con su buen Joker. Se come la bolita con el Ner, no lo puedo creer. Directamente, tal vez se lo va a llevar aquí, se lo va a llevar. Sí es. Ni siquiera tuvo que reversearlo. Sí es. Estuvo de más. Estuvo tan cerca Ako de llevarse el stop. Y Chris, siendo Mario, sí, se lo lleva de una manera tan sencilla. Y ese backer empareja las cosas. Una buena edge de parte de Ako. Así es, está muy ratero Chris. Y aparte es plomero, yo creo. Sí se lo roba. Dios mío, ahí va. Ahí va, ahí está. Otra vez. Híjole, estuvo a nada de voltear. Cap, 40%. Y no le... Un backer y eso se lo lleva. Gracias a Arsene por existir. Es lo que piensa ahorita mismo Ako. Dios mío. Que Chris le termina leyendo al Ako. Un buen acordeón. Se va a morir aquí. Estuvo muy cerca de morirse, se lo juro. Eso puede haber sido... Así es. Una partida muy cerrada, esto también. Vemos que After sigue con su ventaja, pero está Ya está a nada de irse. Backer. ¡Ay, Dios mío! Estuvo a nada de morirse Ako ahí. Muy buena por parte de Chris. No puede castigar ese... ¡Ay, Dios mío! Lo agarra.
Se va a morir. Exactamente fue el combo que les... ¡Ay, no puedo creerlo! El combo que les comenté ahorita, que Chris estuvo intentando hace rato también. Ese OB, esa bolita Draco está desesperado por esto. 149% y se lo va a llevar. No se lo va a llevar porque el Ner es muy seguro. Hace un grab, no se va a morir. Ay, qué buen wall jump, pues estuvo muy cerca. Hace un back. 2 F smash de parte de Ako. ¿Qué está haciendo? ¿Le está funcionando? Ako está masheando. Aquí ya se va a morir. Qué buen set de parte de ambos jugadores. Muy buen set. Axe and Chris pasa a la final del torneo. Es que Mario roba más que Joker.